Хулана тӑрантарать ял. Ӗмӗртен ҫапла пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗҫпе пиҫӗхсе пурӑнакан ял ҫыннисене ҫак йывӑр тиеве туртса пыма пулӑшу памаллах. Хуларинчен кая мар ырӑ пурнӑҫ валли нумай та кирлӗ мар. Ӗҫ пултӑр та ӗҫе ҫӳремелӗх ҫул пултӑр. Ҫул пулсан вара сывлӑха тӗрӗслемешкӗн те, ача-пӑчана шкула ӑсатмашкӑн та тухса ҫӳреме майлӑ. Ҫакна Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Нурӑс ялӗнче пурӑнакансем никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта ялсене аталантармалли программӑпа йышӑннӑ проект пурнӑҫланать. Яла аталантарма пулӑшакан кӑҫалхи 84 проектран пӗри Пӑлапуҫ Нурӑс ялӗнче пурнӑҫланать. Кунта вак чулпа ҫул сараҫҫӗ. Нумай ҫул тертлентернӗ нушана кунти халӑх халӗ усал тӗлӗк пек манма васкать. Ҫӳреме питӗ япӑхчӗ. Пире яланах хуларан килнӗ чухне ӗнтӗ кӗтсе илнӗ атӑсемпе, калушсемпе. Пирӗн кунта питӗ пылчӑк, типмест часах. И йывӑртарах ӗнтӗ. Халь ҫакӑн пек асфальт щебенкӑлӑх ҫул пулсан эпир питӗ савӑнатпӑр. Савӑнмасӑр. Ҫумӑрта е ҫил-тӑманра машинпа тухса ҫӳреме хӑранӑ пулсан, халӗ ача кӳммине те тӗксе ҫӳреме шикленес ҫук Пӑлапуҫ Нурӑссем. Хӑтлӑ та ҫыпӑҫуллӑ ялта ҫемье чӑмӑртаса тӗпленме ҫамрӑксем хӑраса тӑмалла мар эппин малашне. Ку ҫула ял тӑрӑхне аталантарас программӑпа, ял хуҫалӑх министерствин программипе тӑватпӑр тӑршшӗ 600 метр, 4 миллион ытларах ларать. Унсӑр пуҫне кӑна эпир кӑҫал хамӑр район территоринче 200 ытла миллионлӑх ҫулсем ҫӗннисем ремонт туса хута ярасшӑн. Паянхи куна эпир пӗтӗм участокра ҫав конкурссене ирттерсе пӗтернӗ. Халь ыран паянсенче пуҫламалла пур ӗҫре те ҫак ҫул ремонт тӑвас ӗҫсем. Ялсене аталантармалли программӑпа ҫул сарма кӑна мар, ача пахчи е шкул, культура ҫурчӗ юсама, ялсене шыв е электричество кӗртме пулать. Ӑҫта, кӑна вырӑнти халӑх хӑй татса парать. Макӑрман ачана кӑкӑр памаҫҫӗ тенешкел, пуҫарусӑр халӑха та пулӑшмаҫҫӗ. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшакан хуҫалӑхсем пулсан, халӑх та ял таврашне ҫӗклеме теветкеллӗ утӑмсем тусан патшалӑх ал пама хатӗр. Унсӑр пуҫне вот главан пирӗн ҫиччӗмӗш указӗ пур, вӑл январь уйӑхӗнче ал пуснӑччӗ инициативный бюджетировани пирки. Халӑх хӑй укҫа пуҫтарсан, хӑй мӗн те пулсан тума пуҫласан ял тӑрӑхӗнче кунта масарсене тирпейленисем те кӗреҫ, ҫулсем те, газсем те, тоже ремонтсем те пурте вот ял тӑрӑхӗнче тем те тума пулать. Ҫав ӗҫсене тусан Чӑваш Республики бюджетӗнчен районне пула вот пысӑк районсенче 60 процентне, пӗчӗкрех районсенче 80 процентне вара государство тавӑрса парать. Пулӑшу кӗтсе ларман ишлӗ халӑхӗ те ҫак ҫӑмӑллӑхсене тивӗҫ паллах. Вӗсем халӑх пуҫтарнӑ укҫапа кӗлӗ ҫурчӗ хута ярасшӑн. Сӑваплӑ вырӑна таса шывпа ҫутатмасӑр ура пусман хальлӗхе. Турра пуҫҫапма пирӗн хамӑр ялта часовня пулсассӑн лайӑх тесе шутлатпӑр халӑх та, хулара пурӑнакан ентешӗмӗрсем те ҫак шухӑшпа пирӗн пата тухрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксем манӑҫа тухман. Вӗсене асӑнса кунта та 44 тупӑ лартрӗҫ. Паянхи тӑнӑҫ пурнӑҫра пуҫарнӑ ӗҫсен пархатарне те килекен ӑру тивӗҫлӗ хак паратех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова.